tanggal 2 Januari 2022 kami berada di Sungai Regoyo. Ini kebetulan curah hujan yang sangat tinggi. Ini mengakibatkan debit air di Sungai Regoyo ini mengalami peningkatan yang sangat drastis. Ini kami beserta Pak Babinsa, Pak Satgas ya. Ini untuk sementara ini kami izin melaporkan untuk jembatan kami tutup secara total. Jadi menunggu perintah lebih lanjut, keadaan lebih lanjut. Mohon izin